أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, йижарий. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь хилла болу асхьабаш хилла-кх. Шайн бахам, шайн дегӀмаш, шайн долахь долуш долу хӀума Делан дин бахьана долуш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат бахьана долуш, дӀа а луш къахьега хилла болуш болу асхьабаш бу уьш. Вай тахана дуьйцур ду Делан Элчан Абу Дахьдах бохуш сийлахь хилла волуш асхьаб хилла, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда вайн, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Цхьана дийнахь пайхамар, Делан салам маршалла хилла, шен асхьабашций хиънехь хилла иза, цхьа жима къонах веара царна тӀе. Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, элира цо. Ша шен бахам беш, шен беш яра, цу беш гондахь керт еш вара ша. Оцу шен лулахочун дитт ду дазонна тӀехь, цу дитто новкъарло йо шена, хьовзам бо шена. Хьадухкуш вац иза, хьалуш вац шена иза, хӀай Делан Элча, цуьнга вистхир вацара хьо, а жима саг веара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и лулахо тӀекхайкхира цига, и тӀекхайкхина Делан Элчано элира цуьнга: «Хьенех, — элира цо, — ай цхьана бусалба вешина и дитт дӀалой, цунна хилла болуш болу хьовзам дӀа хӀунда ца боккху ахь, Далла гергахь ял хир яра хьуна, лулалла динарг хир валахь». Элчано шега дехар дича, жоп ца делира цо цунна. И жоп ца делча, Элчано элира цуьнга тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «بع له نخلا ولك نخلة في الجنة يسير الراكب في ظلها 100 عام», элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хьенех, — элира цо, — и хьайн дитт дохкахьа цу сагана. Ахь и дитт цунна Делан дуьхьа дохкахьа, АллахӀ Дала кхана лоцучу къематдийнахь ялсамани чохь дитт лур ду хьуна, 100 шарахь ахь некъ бича а, цунна ӀиндагӀ бухара хьо дӀахедар воцуш, оццул доккха хилла долуш долу Дала дитт лур ду хьуна», аьлча а, оцу саго жоп ца делира цунна. ТӀаккха Элчан асхьабашна и хезира, Элчан асхьабах цхьа асхьаб хьалагӀеттира, Абу Дахьдах бохуш, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлда цунна. Элчане элира цо: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, إذا اشتريت تلك النخلة وتركتها لهذا الشاب، ألي نخل في الجنة؟» Ша и дитт цуьнгара эца а эцна, юха и жима сагана ша и дитт дӀа а делча, АллахӀ Дала кхана лоцучу къематдийнахь шена лур дуй ахь дуьйцуш долу дитт, аьлча, Элчано лур ду элира. И сагана тӀе а вахана, оцу саге элира цо: «Хьенех, ша вевза хьуна», — элира цо. Вукхо элира: «Вевза дерг Абу Дахьдах вац хьо, окху вай махкахь уггар йоккха бешмаш йолуш, уггар сийлахь хьоьгара бен наха хӀума ца оьцуш, оццул беркате стоьмаш болуш болу Абу Дахьдах ву-кх иза». Оцу Абу Дахьдас элира цуьнга, радияллаху Ӏанху: «Хьенех, — элира цо, — ша хьуна Делан дуьхьа ахь суна луш долу цхьа дитт дуьхьал, шен 600 дитт дӀало хьуна ша, цу кертахь йолу гӀунаш дӀало хьуна ша, цу керта лекха хилла йолуш йолу керташ ю хьуна, шен мел болу бахам, стом дӀало хьуна ша, дебаш хилла болу, хилла баьлла болуш болу. И цхьа дитт ло ахь шена», аьлча, вукхо: «Ма кхаьрдахь шех, Абу Дахьдах, — элира цо. — ВаллахӀи, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, теш волуш, хьоьца мах ма бо ас», — элира цо. Эццахь цаьршимма мах бира Абу Дахьдас шен 600 дитт, шен цу кертахь йолу гӀунаш, кертанаш, цу кертахь йолу къубнаш, уьш дерриш дӀаделира цо Делан новкъахь. Элчана тӀекхечира иза, Элчане хаьттира цо: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, хир дуй шена ялсамани чохь и дитт?» аьлча, Элчано: «Хир дац», — элира цуьнга. «ВаллахӀи, я Аба Дахьда, ахь дина хилла долуш долу хӀума бахьана долуш, кхана лоцучу къематдийнахь АллахӀ Дала ялсамани чохь эзаршкахь диттанаш ма кечдина хьуна, эзаршкахь ниӀмат ма кечдина хьуна. И Дела реза хуьлда хьуна», — элира цуьнга Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан гондахь болу асхьабаш цунах самукъабелира. Сатесира цара Абу Дахьда хилла даларх шаьш аьлла. Абу Дахьда, Дела реза хуьлда цунна, цӀа кхечира, цӀа кхаьччул тӀаьхьа шен хӀусамнане элира цо: «Хьенех, — элира цо, — ас вайшинна бахам, вайшинна диттанаш, вайшинна бошмаш ша Делан дуьхьа, ша йохка ма йоьхкина уьш», — элира цо. Зудчо элира: «Мелана йоьхкина ахь?» аьлча, «Ялсамани чохь АллахӀ Дала шена дуьхьал лур долуш долу ялсамани чуьра диттанах юьхкина ша», — элира цо. «Цунна дуьхьал дӀаелла ша и бешмаш», — элира. Цуьнан зудчо цуьнга аьлла хилла долуш долу дош цхьаъ бен дацара боху: «ربح البيع يا أبا دحداح, оцу АллахӀ Дала ахь бина хилла болуш болу мах тӀаьхье беркате йойла хьуна. Дала хьан мах дебабойла цо элира. Иштта Аба Дахьда вуй, радияллаху Ӏанху, Делан дуьхьа дуьне дӀа а делла, ялсамане эцна хила волуш волу. Дела реза хила Делан элчан асхьабашна а, цунна тӀаьхьахӀиттина болчарна а, хӀара дин доккхуш къахьегна хила болчарна а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.